Яңы боролош бейеү ансамбле бейеү алып килгән. Үҙ баһағыҙҙы әйтеп үтһәгеҙсе, Ратмир ағай, бына нимә әйтерһегеҙ? Так, дөрөҫөн әйтеп, ысын әйткәндә, юҡ, алдап тормайым, дөрөҫөн әйтәм дә ҡуям. Был бейеүҙә бер яңылыҡ булманы инде. Мә, иҫке бейеүҙе ҡуйғас, үҙенең башығыҙ эшләмәйме әллә, берәй яңы бөтөргә. Риф ағай, һеҙ бына бит үҙегеҙ иҫке бейеүгә яңы элемент өҫтәмәгеҙ, ниңә башты ҡатыраһығыҙ? Ай, бәйләндем дә, бәйләндем бит. Рәхмәт. Мин был бейеүгә тартып, һуҙып, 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 тартып, тартып, һуҙып, саҡ етеп алып ҡуйҙым. Бында бер ниндәй образ юҡ. Бында чистый национальный бейеү булғас, бында бит аппаҡ нәскәй менән ҡап-ҡара кәләш булырға тейеш түгелме, Рәсилә ханым? Шулай. Ратмир ағай, шундай матур ҡыҙҙар килгән бейергә, оятығыҙ юҡмы, ете генә ҡуйып ултыраһығыҙ? Уны ҡуйығыҙсы. Ярай, алдығымда ҡуймағас ярай. Эй, һеҙ нимә бында бейеп йөрөйһөгөҙ ул? Бында бит КВН бара. Ниндәй КВН? Мин бит балыкта ултырам. Мин кояш кәсәмде тотам да матур итеп бейеп күрһәтәм. Етте? Беҙ башлайбыҙ. Илүзә, нимә? Һин бына сәсте бик матур үрәһең, әлбиттә. Әйҙә бизнес эшләйек. Давай. Бына ҡара, һин сәс үрәһең. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Ә улар беҙгә аҡса бирәләр. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Һәм һин беҙгә аҡса түләйһең. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Бара. Бына беҙҙең командабыҙҙа КХМ кеүек йыш ҡына составын алыштырып тора. Бына Сабир беҙҙе Рабулов кеүек ташлап китһә, ә уның урынын Финат менән Илназ беҙҙең Пашин менән Филатов ролен алыштыра. Шул арала беҙҙең ҡыҙҙар инкассорҙарҙы тешләп ҡарайбыҙ. Ә был нимә ул? Төймә. Минән башҡаны һөймә. Егет, сәғәт нисә ул? 65 минут тулғансы. Ирем булып ҡалғансы. Ә һеҙ Өфөнө яҡшы беләһегеҙме? Эйе. Анда мине һөймәҫ онотоп ҡуйығыҙсы әле. Егет, егет. Тыңлайым. Ә мин һеҙҙе урлайым. Уң ҡулыңды күрһәт әле. Мин риза. Ғәфү итегеҙ, һеҙ ял көнө ҡайҙа бараһығыҙ? Ай, ниңә мин ял көнө менән ҡыҙыҡһынам? Бына уйлап торам, һине күрер өсөн ҡайҙа барайым икән? Ә һин бишбармаҡ яратаһыңмы? Эйе. Зацени. Күрәһегеҙме, беҙҙең командала ике егет. Бына Финатты беҙ Хыялыйҙар командаһынан 15 һумға һатып алдыҡ. Унда егеттәр юҡ тиһегеҙме? Бар, ул күренмәй генә шырма итеп йөрөгән. Ә Илназды беҙ Сабирға алмаштырҙыҡ. Матурым, я хайрап күрһәт әле. Опа, Марик, манежный кет! Күрәһегеҙме, бер ниндәй ҙә айырма юҡ. Ә Сабир һаман да беҙҙең команданың үҙем киттем тип уйлай. Артабан да шулай уйлаһын. Сабир, ты мне реально не нравился. Яңы бүлмәгә күскәс, мин өләсәйгә шылтыратам. Алло, өләсәй, һин беләһеңме, минең бүлмәләге ҡыҙыҡай вегетарианка тинем. Ал мин. Ярай, балаҡайым, ҡайғырма. Зато итеңде ашама. Шулай итеп ятаҡта булған. Эльвира, мә һуң һин тура әле минең күҙем әстә, ә инең ат. Күҙлегең бар. Юҡ, Ләйсән, күҙ ситенә барыбер инә бит ул, үҙең тура. Үҙең тура инде. Юҡ, үҙең тура. Үҙең тура. Ә беҙ инде һәр бер миниатюраны номерланыҡ. Миниатюра номер 1. Миниатюра номер 6. Теге пикап. Зацени. Миниатюра номер 9. Һин нимә? Ҡыҙырылды таятһын нимә? Һөйләмә лә, уйлама ла. Ә инде дөрөҫөн әйткәндә, бөгөн беҙҙең эмоция белдергән концепциялар һеҙҙең парадоксаль эмоциялар менән ассоциалашҡан тигән ышаныста ҡалабыҙ.